mawr i Golwg 360, croeso mawr i Ŵyl Sŵn 2011 yng Nghaerdydd. Penwythnos yma, dwi'n edrych ymlaen i yym gymaint o fandia, ma' 'na dros 180 o fandia yn chwarae dros 4 diwrnod llawn adloniant ag yy uchafbwyntiau i fi bersonol ydi yym Jenjiniro, Yr Ods, yy The Joy Formidable. Newydd weld Aidan John Moffat a Bill Wells yn Sŵn 2011. Oedden nhw'n rili rili da. Oedd y Tookers of Husk achos dyn nhw'n gwneud lot o gigs oedd fi'n lot o gigs drwy'r flwyddyn. Oedd fi'n fan mawr o Jar Crew ac so dwi'n edrych mlaen at gweld DC, dwi wedi clywed CD newydd nhw, dwi'n edrych mlaen at nhw. Darganfod rhai band newydd a fel prynu CDs erbyn dydd Llun. Sy'n cael ei, sy'n dod yma er, to, o du allan i Gymru, ond hefyd yn mwynhau, a, a, ban, mwynhau bandiau Cymreig a Cymraeg, dyn ni wedi cyfarwydd efo, so yn cael platfform bach gwahanol i chwarae, lle maen nhw'n cael cynulleidfa o lot o bobl gwahanol yn dod i gwylio nhw, so mae noson, nos Sadwrn yn dda, gwyl nyth, de. Chymlaen i pethau cheesy fyd, fatha'r Silent Disco, felly, so dylai wastad hwyl. Ni'n bwriadu Ni'n edrych weld Sen Tegid ar ddydd Sadwrn. Sadwrn, ie. A y Niwl. Y Niwl. Dydd Sadwrn. Ie, Cowboys, Cowboys. Cowboys fyd. A Cuba Cuba dydd Sul. Complete pandemonium. Yeah.